yarambwiye ngo tuzokira ikigo. We yaragusavye? Yego yarambwiye. Ariko kiya gihe yarakwimye. Kiya gihe yaranyimye. Mu nyuma cambwira dukore, canambwira sha ubu nyene ntivyokunda kubera ko siniyumva neza, siniyumva ko twokorana uco usanga hari ibintu bitagenze nkuko twabishaka. Kumbe nawe washatse kumwihora? Oya sinashatse kumwihora. Cyangwa nuko ku mutima uvuga ati je sindakira sinshobora kugira numva umenga sishaka kumwiyezako kuko mu kiganiro twari kuvuga ngo ndakubabariye nkini kandi numva ko mu mutima umenga nta kiragenda. Rero sindi mu hypocrite vraiment bijya bintu n'ubu ndace biracagonga mu mutima nkiyumvira impamvu. Kabisa. Hoya mivya buja biragoye. Hino nona kurya ivyo watoye. Aba promoter bino baragoye. Ngo niyo gupost utanacoye. Abanyemano turi beshi gusa support ni cash. Mama je natigitiye gusa hose nibiyashu. Yo gusa mama nzoza. Nzoza. Yes sir. Baje kuri YouTube channel bayirabe Nzoza by Arcy ubona. Wakama kawete kwe twana ipininze no ngaha kuri fresh bayirabe hasi baca bayibona. This is Flash TV. We shine to progress. Yeah man, alright, hello everybody, hello once again everywhere you are. I hope you're doing well guys. Nakutumezeneza ibintu n'ubuki ibintu n'umunyenga. Behind the camera image y'igitangaza nkaya wihabwa n'umuhungu wanyu. Irarita Zoe Jane twandikuriye Leonce the son of God, Dr. Walo aka Diko. Nakira my homeboy umuhungu wanje yitwa Arcy Lucky. Yo. Mambo vipi bro? Fresh kaka. Na mudi bayahindutse no munsi turabasani turarapa ku munota wa mbere kugeza ko wanyuma men. Pole gusa kwe. Okay. Agaruze wambaye amarori se wani. Akazuba ni kenshi. Azuba ariko kabakana. Karenze so ubuzize twaganire nyene hari indi mutu turimo urumva tudutegeza no kuja mu yindi. Na cyane. Umeze neza ariko. Ndashima Imana kabisa. Nawe ni sawa. Nanje ni fresh. Sama wayibonye yinjiye Bujumbura. Bana yasaze. Yagisara kabisa. Ugwaruka nago cyane abasore b'imiyabaga nkamwebwe hari ukuntu bushuhe ngo bariko barabatwara nabi. Kwari si bimeze gute? Oya je narahoze ubu ndashaje. Waraho? Ndashaje ubu ndahoze. Narahora 5 bwanwa. Oya bwanwa ndabunwa. Uramara bwose nkaira wamugayirerwa no gwe bumeze neza vraiment. Urabona tubari dukeye hasi ukabubona. Buryo uraze ko bwanwa busaba imitahe. Uraze amavuta yo kubusigamo. Uraze kwamugira gaje chamitamo ko parura bwose kugira ngo ni nyamuhungu banarigera afata imaginary. Cyangwa ubugira umbwira ko ireriye mbese isa nk'ibihumbi 100 mu bwanwa kabisa. Bemutwara imitahe myinshi cyane rwose. Yego umuhungu wanje abameze neza arabona azanye cyo bundi. Nawe ari umuhungu mugenzi bambwira ngo yamukunze ati mwizina rya Yesu yo muhemu yo gukunda abahungu bagenzi banyu ndayisenge. Ucukemeya. Na cyane. So ari twaherukana mu minsi yeze rero uri sinzi nimbora nabihinduye twaherukana uri umupromoter. Usanzwe ukora nk'umupromoter. Uri unakorera kuri YouTube nk'umunyamakuru. Ariko je mbona set yawe menga yamaze guhinduka wagarutse nk'umusanyi. Naruke mbona yanahindutse nyene sinzi nimba ko kwamaze kukubona muri segiteri y'abasanyi. Bimeze gute ibyo bintu byose uracabikora ari bibi? Kawaida shobora kubiheba kubera ko biriya natanguye burya YouTuber natanguye nibwo bwaje kunzaramo ibi byo kuririmba byo busani cyangwa ibiki. Neza kubifatanya byose kubera ko byose ni entertainment muri rusange. Neza kubifatanya ikiza gusa nuko mba ndabishoboye ko ari bibi. Nta ntambamye watangiye kubona ko bino bikorwa mani nanje ndebeyemo ndabibona bisaba ingufu nyinshi bisaba gutegura n'utundi tuntu twinshi. Ntiwatangiye kubona menga biraza kukugora? Ubu nyene kubera ko nkiri mu ntango sindabona ibingora cyane mugabo urumva nyene mbona umenga ntivyoroshe cyane. Kwanza sivyo byonyene uracanika umunyeshuri. Ndacara umunyeshuri. Umva ku managing ibintu hafi 3 birenga ni hatari. Behajya wiga ibikers. Niga gestion ya administration. Bientôt Imana ni yabikunda ngira ngo
ndaheza hama nze mu mpakazi akazi uragafise ubu akazi rero ubu nta muntu man umuntu azoguhenda ngo urumva ngo ndaje mpeza amashure ngo president ama diplome bampa akazi umuntu arakirondera we nyene uragakereya tu uhugira n'Imana watangiye kukaronka ukiri kuri nanye n'icyubahiro adukubwira amajivi yatangiye kukwizera uragenda ugakora niki umaze kumva ku kamoto k'amafaranga oya ni okay so twaherukana umunsi duherukana warusha uvuye cyane washwanye n'umuntu yitwa Lionel umugabo binavuga ko ngo wasabye ikiganira kwa kugutera n'ingumu biriya bintu nivyo mani byahetse gute Ebana biriya bintu rero ari kintu nkunda kuvuga kubera ko je sindi umu hypocrite vraiment ndumuntu ari direct sinkunda kwihishahisha mu bintu ndakunze kuvuga buriya igikomere cyo ku mutima ntaho gisagisaniye n'igikomere cyo ku mubiri igikomere cyo ku mutima naho ntikigera gikira sinzi ukuntu nobisigura mugaye cyo ku mubiri kirakira hagasigara inkovu rero ujya yankomerekeje igikomere cyo ku mutima sinubwira ngo byahereye kubera ko n'ubu bihora bishika umutima ukagonga nk'imvira none byaba yabikoze kubera iki yampoye iki cabaye igikomere cyo ku mutima man igikomere cyo ku mutima kabisa hamwe na kubresa akavuga ati yari gufuma nk'ubiti ingumu amaso nkayabona amaraso nkayabona hako antera amakanu kaza gutuma niyumvira impamvu urebere bikantera ivyumviro ariko rero twakoranye ikiganiro atubwira ati je ujya mwana twarabonanye turaganira ndamusigurira impamvu turasabana imbabazi birahera ariko urumva muri wowe ntibirahera nimba tatubesha usanga mutanabonanye turamaze kuvugana kubera ko yaranansavye n'ikiganiro ndamubwiye ati yarambwiye ngo tuzokira ikigo we yaragusavye yego yarambwiye ariko kiya gihe yarakwimye kiya gihe yaranyimye mu nyuma cambwira dukore canambwira sha ubu nyene ntivyokunda kubera ko siniyumva neza siniyumva ko twokorana ngo usanga hari ibintu bitagenze nkuko twabishaka kumbe nawe washatse kumwihora oya sinashatse kumwihora cyangwa nuko umutima uvuga ati je sindakira sinshobora kugira numva umenga sishaka kumwiyeza ko kuko mu kiganiro twari kuvuga ngo ndakubabariye nkini kandi numva ko mu mutima umenga nta kiragenda rero sindi umu hypocrite vraiment bijya bintu n'ubu ndace biracagonga mu mutima nkiyumvira kabisa so ni Arcy rero tudatebye wamaze gusohora indirimbo novuga yuko wanakoze amateka burya ni gake upcoming yinjiye mu kintu cyane cyane byo kuririmba ashobora gusohora audio ikazanana na video tubanze dukubite ku vibe man je sinabwigere numva uririmba ahubwo warananangaje kawaida namye ndirimba kuva kera mugana aririmbira muri douche waririmba uri muri abantu bambara uteye kutere kwa nto kwambara kutere uri kuroga mbwara abatsoka wibere muri douche ukarimba mugura batireka ndabishire ahabona igitandukanye gusa nuko umuntu aho ninjiye muri studio nkanahereza n'abakunzi b'umuziki dusangire ibiti kabisa dukubite ku kantu manje je mashaka kumva umuntu nyane karimba cyundi wawe nde kabisa cyane cyane hoya mivya buja biragoye hinono nakujya ivyo watoye haba promota bino baragoye ngo niyo guposta utanacoye abanyemano turi beshi gusa support ni cash mama je natigitiye gusa hose nibiyashu yo gusa mama nzoza yesa baje kuri YouTube channel bayirabe n'inzoza by Arcy kibona wakama kawete kwe twana ipininze nonga kuri fresh bayirabe hasi baca bayibona na cyane indirimbo rero Arcy yavuzwe ko byinshi gisohoka bavuga ati n'umwana yari wo gutera intege azananye innovation harimo na video atariko twabyemera twareka harimo agakopi kwa Double J rero jumba bari ikintu yo kiravugwa ndakivuga kuntu kiri nzoduga imwe iri muri ni rege ubundi aririmbye rege na inspiration uba wumva menga hari ukuryo hari uburyo biza guhura ntabwo ubona yuko nyene woba wari refeye cyane kuri Double J ugaheba ukarenza mbo hari ikintu abantu benshi batazi diko uzi indirimbo zingahe z'urukundo zivuga ku rukundo indirimbo zivuga ku rukundo zitiranwa n'amazina zandagukunda zinde oya murukundo indirimbo z'urukundo ari nyinshi nibihumbi mbanzi nukuvuga iki rero ijya ndirimbo nta isaniye ni ya Double J uretse ko sije zigomba komera kumwe mugabo message ntizatanzwe kumwe ego kubera ko abantu benshi barabivuze mugabo si nabandi waravye message bivuga ego narabonye ariko Arcy cyo bigaruke ko neza urumva indirimbo z'urukundo rero ngaho nk'ico kibazo mbagije ni nk'ikintu no kwita domain ariko hari ikintu cyitwa context umuntu aba ari kararimbiramwo izo ntabwo ziba zihura neza nukuvuga ngo twanarize gato indirimbo yawe ni ya Double J
context agenda byumvamwo ni nko kuvuga ni nka cyagiye umuntu abari mu gisagara ariko aragerageza hirya no hino ngo akora utuntu arabe ko kwiteza imbere ariko ubuzima bukamwankira ariko muri kwa kwicara ubuzima buriko buranka agasa n'uwicuza akumbuye ubuzima bwa ruguru canke yibutse ibihe yabamwe ari naho uhera ubwiro umuvyeyi canke abajyango ngo nzoza na daboje nahafatira babwira ngo nzoduka no kuvuga ngo ibintu byose biranse ahubwo ndiko ndabona umwanya n'umwanya ashobora kugira ashobora kuzinga kamatera nkasubirira GTG niyo ntuze biba birimo ntabwo wumva nyene yuko hari ukuntu bigongana gose bo ikindi kintu ni indirimbo wasohoye ya daboje n'ubundi yari kiri nko mu kibuga cyane iri hit yeah hari ikintu abantu benshi bataramenya rero iriya ndirimbo nari ndayifise amakouple abiri nari ndayafise kuva muri 2020 narayanditse kubera ko iriya ndirimbo inspiration yavuye ku munsi wa mbere manuka ni Bujumbura ndavyibuka cyane twari twagiye kurara ahantu muri famille baje kunyandikisha no kwishure ni histoire ndende sinoyisubirako jewe na mama bivanye rero n'ivyadushikiye muri iryo joro niho havuye inspiration yo kwandika iyo ndirimbo ndandika igitero ca mbere n'icya kabiri byari bibazo tu byabashikiye byari bibazo kubera ko biragoye je hari ikintu nama mvuga yuko buri abantu bino si babi ahubwo ino niho habi kubera ko n'umuntu twakuranye hari yacaye twavanye hari murashobora gushika ugasanga yamaze guhinduka sinzi rero kari gisagara si babi ahubwo ino niho habi hanyuma ahantu hari twa ahantu ata abantu bahari eko hari twahari Arcy mbe waruzi ko nkubu bavuze ngo isi iragoye batavuze buno butaka duhagaze baba bavuze abantu baba bavuze nyene isi kugira yitwa isi burya ibirimo n'abantu ariko womenga Bujumbura nayo irahindura abantu umbo sindabivuze ariko kugira ngo wanyakantu wavuze ndanakumva nako nyene nikuvuga ati n'umugenzi ruguru mwahora musangira amateke mwakubitana twituva twayita amabundi abandi bayita amasihiri sinzi ko bayirera uko bayita Ego nabo bayita umuryoha aho ni mu burasirazuba mu buseruko sorry urumva nukuvuga ati nawe wa mwana mwasangira akajumba ruguru afise umutima mwiza rimwe hari ukuntu ruguru wasanga nk'umwana mani akwibira nk'agasukari ego ndabibona cyane ugasanga nk'iwanyu nta gasukari kari gahari akakwibira agasukari akazana ngo muri gate ubwo rukundo rwaba ruhari akanagwa n'ikiganza akakurigatisha ugasa uvuga ati uwo murashobora kugera ino warashaka ugasanga rafise nk'ubuzima mbw'umbwe ate bana mpamya 5 ngaho mfata kabisi n'ibiki byahaye akanga kabisi inabeshi cyo nabonye bakugurira ivyo ibiyoga kugira bikwiyice gusa bakugurira inzoga akakwimana déplacement yo gutanga biragoye ama-challenge ni menshi shabo barabagenzi babi so hari ahantu uvuga ngo aba promoter ntibakuvuza utacoye uri muri babantu bavuga yuko aba promoter hano mu Burundi kugira bagira ikintu bakoreye umu artist ari uko arinda gusorora cyangwa arinda gutanga ibe kuko nawe uri umu promoter pay attention hano hantu banzo hitonde yego ndavyo ko ndana kuziba ngo ntuvuga ukuri nimba guhari ukuri burya ikintu kirinze kivuga umuntu umwe canke babiri ukigira ko atashe kubera ko hari igihe ucana rije neza usanga rukuri je kubera ko n'umu promoter hari abantu benshi usanga batwitura akanakubwira ati buriya none woshobora kunshikira kwa naka kare mugenza wawe bikagenda ukuntu kamaza ati none mwaravuganye tora nimero ziwe bamara kuvugana ugasanga yamubwiye ikibazo ciki camahera akamubwira kugira ndagupostinge bisabwe kuno rero muri rusange navugiye abantu bose mu aba artiste benshi abarimvyi benshi bato cyane abarimvyi bacirondeza barakunze guhura niyo challenge yo gusabwa none Arcy ayo mahera ndufata umusavye amahera tugenda gupromotinge mpaya nayo none nimba ariko kazuba ukora kagutunza ese mu gihe uyasabye biza kwitwa bibi kugeza n'ingihe wo biciro ry'umugani n'abaririmbye bakakuririye hari ikintu namamvuga iyo Imana iguhaye impano ikwima amafaranga iyo iguhaye amafaranga ikwima impano rero hako uzoza gupostinga bya bindi by'abantu badafise Imana iguhaye impano ikwima amafaranga kuko ibishaka yuko iyo mpano ari izovyazamwo ya mafaranga sinzi kuri kuranawe mugabe ingabiri guhaye iba yanayiguhaye kugira izokubesheho uyikamishe uyikamishe y'amafaranga none se kudandaza yataranti ba yaraguhaye ntishobora rero kuguha ingabire yongera guhane n'amafaranga rero ujya mwana afise ingabire nta mahera zoronka jana muri studio akoresha video ace yongera garuka arihe kugira ngo posti biragoye cyane
ariko wewe ari gihe benshi bakuriya ugasanga bikorera ibintu nyene nawe ushobora kuvuga ati ikintu naho ndagipostinga wapi kabisa kirigura promoting abantu ubona yuko umenga nta kintu kinini nye cyane bagiye kungura ku muziki w'u Burundi cyangwa ugasanga n'abantu bamenyekanye none uri kuramenyekanisha wamenyekanye ntibibaho ifu rero yuko ahubwo ikintu bakwiye kwihweza impano kwanza igikorwa cyo kimeze gute kirakwiye gushigikira ibyo bakwiye ibyo bibazo ariko uri kurevuga Arcy umuntu ariko aravyumva amenga warahuye navyo ko bari abantu wituye ntibagufasha mu rugendo rwawe urimo kome ngo uryamanye ibikomere mu mutima bo jewe ucunagira kutubwira nuzeya roots of inspiration cyangwa source d'inspiration iyo ndirimbo kuko ntibyafuye wavuze ko umunsi wari wicaye na mere ibikini bikibwagurukiranye ikintu nk'ico haba ari handi hantu buryo uba neza na neza wabikuye ukabaterekana ndiki kintu yes na cyane ako ga couple kavuga ku bijanye n'aba promoters nakanditse bivanye n'ukuntu abantu benshi banyitura abarinzi bato bambwira ati ubujya nakuko nuko mumbwirire ko ari umugenzi wawe angirira iki amfashe amfashe nkamuha nimero bakaganira agacenda anyereka ibyo wavuze nkavuga ati kumbe niko bameze naje ngira ngo ndimo sindabiza ariko je ndiyeza buhoro urumva rero mugabo maze kubiririmba indirimbo yarasohotse nibwo nagiye kubona yuko bwa bundi rero ibintu byari true story kubera ko James aba promoter benshi babagenzi ibintu ndabimazemo imyaka itari mike ndafise aba promoter twama twicaranye tuyaga dusangira mugabo kijya gikorwa kimaze gusohoka narabuze iyo banyiki nta muntu n'umwe yigeze amfasha ngo avuge ngo uyu mupetire kandi aribo bari gufata ya mbere kugira abapushinga igikorwa cyawe je ndafise n'abajournaliste benshi bo ku maradio twaganira dutera inkuru dusangira utuyoga ibiki mugajya ndiri maze gusohoka ndayibahaye inbox link nta numwe yanayishize no kuri site oya man oya kwiye kai yari target ni nkande uvuga ko ku radio tunamutelefone tubaza ati kubera kimwe ngagize igikorwa cyo namwa oya sino mutaginga kubera ko sino mutaginga kubera ko siviza kuvuga umuntu kiganiro nawe urabizi n'amategeko ntabiturekurira ariko iconzi cyo bikubitagashe nimba ibyo bintu umuntu aba yarabikoze cyangwa kumva nimba bumvitse ico gikorwa kiteguye kuba promoted ico ariko nivyo ba promotinga mba numva ari ibyo ari biraho urabona ari bisanzwe hari nuwo nituye ndamubwira ati bro sinshaka ngo umufashe iki nshaka impanuro gusa ndabiri no ndirimbo niho yaza kwiraba ucugira ijambo rimwe impanuro canka abiri uzomufashije cyane gose muga navuga ati indirimbo niyamara kuyumva kumva message azavuga ati indirimbo byari byose nopfa ko yivuza basi nimba yarayumvirije nimba atayumvirije ikintu yanyishe yambwiye ngo ivyo wari kubimbwira utarayisohora riba rihindutse ikosa giwa riba rihindutse ikosa kuri je so musaza ugiye kubandanya rero canke ni kano kantu kamwe gusa wavuze ati reka nereka abantu no kuririmba yuko nshobora kubikora sha abaririmbyi banyitege cyane gose sinje gukompeta nabo ariko najenje kabisa kubera ko ni gikorwa winjiye mugiye kubandanya ego ngiye kukibandanya cyane bivanye nuko abantu bagiye barantera intege bavuga ati kuhaje urashoboye iki n'iki naye nkabanzi neza yuko biriya bintu nabahaye agongiye kongereza ibirenze hari nimba barishimiye bijya rero ubwa mbere ngiye kubaha ibindi bikaze gusa kandi vuba ariko nakomeje kugira amakenga uzoririmba wongera ukora itangazamakuru byose nzobikorana byose birajana yego kwiga byose n'iki no kurondera ubuzima mu bundi buryo so bitige rero nk'indirimbo yawe cyari nk'ikindi gihe mu ntango z'ukwinjira ari kuri mu ntango z'ukwinjira yego urabandanya uvuga ku buzima canke no n'utuntu tw'urukundo nyene urayi kawaida uzodukira igitamwe kawaida je ndakunda kwifocusinga kuri message ikoma ku bantu benshi rero rero bitega indirimbo y'ubuzima so musaza tugushimire cyane murakoze ariko umuntu nka wewe umenyereye ama micro ufise wumva winjiye no mu indi kariyere yo kuririmba niki byanka byakunda nk'ubura afise ikindi kintu uba wumva wasigira abafana ko batangiye kugira n'abandi bafana ku rundi ruhande ya umwanya ni gwawe baro message wumva ati bamenye ibi this your time sha abakunzi bacu rero abakunzi ba Fresh TV 257 abakunzi ba Arcy abakunzi ba entertainment yose y'u Burundi muri rusangi ico mandanya ndabasaba no gushigikira umwana wabo hari ikintu nama mvuga abino baragoye ndayivuze title y'indirimbo ikurikira yitwa baragoye wamaze kwivuga baragoye namaze kuyivuga izoba yitwa baragoye narahijije byose vuba cyane bayitege mu ntango z'ukwindwa rero abino baragoye je ndo umwana wa ruguru ndakunda kukivuga kenshi intara za ruguru ni 17 na Bujumbura igira 18 nukuvuga iki mwebwe nimwafata umwana wanyu mukavuga ati reka tumuduze ku munsi umwe muzoba mushikanye ku ntambwe ishimishije rero abakunze umuziki w'u Burundi
cyane cyane bo mu ntara za ruguru bashigikira umwana wabo atera imbere biba byiza gusumba baje no kuri YouTube channel yanje ni Arcy official bagire subscribe barabe indirimbo basike commentaire n'ivyo kabisa musupporting umuhungu wanyu guys urumva yuko abareka arakora n'ibintu bifise ubutumwa si bimwe muvuga ngo byarateye byo kuvuga ngo biki n'ibiki canke bagomba zabiniye simbi niko abona n'ikibuga ari byo gikeneye ni kubahereza byose tuba tubishoboye mugabo reka winjirira aho hantu na cyane cyane nyene numva hari imyaka umuntu abari mu kabana ati naza kugira ibi abantu baraza kunyitiranya babifata kujya ariko na musaza Jabress wakoze cyane kuza nkwifuriza iterambere kujya je maze gutahura ijambo rivuga ngo akanwa kararema na cyane cyane kandi nk'umuntu nizera Imana nkaba ndi n'umukozi wayo je burya ndi umukozi w'Imana umukozi w'Imana banzi yuko ikintu natuye itegerezwa kuko niyo mpamvu nkunda kubwira umuntu cyane cyane abagitangura ati Imana ibane nange mu rugendo rwanyu kandi abifuriza n'iterambere nizera yuko bizogenda neza so wakoze kuza bihe byiza amen amen ndabashimira cyane namwe bakunze ba Fresh TV of course ivyiyumviro vya turabikeneye cyane ningira kamaro cyane cyane yo tuzana abana bakiduga cyane mu bintu vy'ingabire n'ibikorwa mvabwenge nk'ibi mu baterere umusore nk'uwo arakeneye umuntu amusupportinga cyane cyane n'uburyo bw'amafaranga nango nyene burakenewe ejo aje mu studio zimeze neza kuri Indirimbo abahereze n'ama video ameze neza we love you guys hasta la vista